E se las activitats de Pèire entre musica e aigardent vos interèssan, vos aconselhi d'anar far un torn sul sit internet de l'associacion de Pèire que s'apèla Brutlaire de Son. La Clown Kitsch Compagnia n'es pas a son primièr espectacle en occitan, apèi Lo viatge de l'auca de Sèrgi Javaloyès. La tropa torna prene la rota amb una novèla peçòta titolada Domino. Pèça escricha per Camèl Guenon e revirada en gascon per Patrick Guilhem-Swan. Sus l'empont, un sol comedian, Domenge Comet, e qu'un comedian, a l'encòp contaire e clown. Dins Domino se mescla teatre, conte, tecnica de cirque e de pantomima. Tot aquò per ajudar los dròlles a comprene milhor la lenga. Es justament a l'escòla bilingua de Sarrancolin que Letícia Dutèch e Marc Robèrt an seguit aquel espectacle amé los dròlles. Mes çò qu'es aquò? Mes n'es pas nonmàs un flòc, aquò? Non, mes qu'ei, non, mes, oh! Qu'ei plasent matin d'espectacle, pr'amor que hèse arríder. Non, n'avèvi jamès vist espectacle en occitan amusant coma aqueth. Vira, vira, vira a l'entorn de la Tèrra, Neptun, Mars, Uranus. Ce que m'a plu, c'est quand qu'a joglat e sa faiçon de parlar. Qu'ei mitat plan eth gèst dera istòria. Tostemps mei haut, enqüèra mei haut. Lo men mestièr qu'es comedian, mes tanben qu'es mei aisit entaus mainats de har pantomimas, de har un teatre gestuau. Ah, que i es? Que pugi, que pugi! Que vòli, que vòli! I avè ua emocion, mes que hesè plen de personatges, dab eth gèst e que parlava. Aquiu! Qui sòrt de l'espeluga? Un monstre! E de har ua situacion dramatica de contaire dab un personatge qui n'es pas aquiu, mes que pòt díser, per exemple, per lo dragon dens la pèça, qu'a les aurelhas puntudas, los uelhs tots rois, los nasics peludes, e ben, qu'es laid. Ah, çò qu'es laid, ah! Oh, qu'a lo bèc redond. E lo mainatge que ved un dragon, un monstre enòrme. J'ai compris qu'il y avait un oiseau e d'ausèths. Un dragon. Il a voulu lui trancher la tête avec son bâton. Il a dit : « Bon voyage. » Pof, lo cap, paf, lo cap, pof. Peta, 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 papof. Bon viatge. De mélanger les bilingues et les non-bilingues, c'était aussi une première. Et c'était bien aussi pour eux d'entendre autre chose. On fait déjà des cours de sport en bilingue, donc voilà. Même s'ils n'ont pas choisi le bilingue, ils sont un petit peu familiarisés à la langue. Domino! Ah ben, qu'a lo reclam tanben. L'ensenhament en classa qu'ei ua causa, mès qu'ei important tanben que los mainats se posquen trobar la lenga en dehòra de la classa. E donc, de veir un espectacle dab un artiste qui hè causas drin estranhas e qui los parla gascon, aquerò qu'ei ua faiçon de trobar la lenga en dehòra de la classa. Concentracion. Meditacion. Qu'a utilizat un bout de boès sus un arredon e que hesè semblant d'èster sus un batèu. Bah, sauvat le vit, qu'es normal, l'ausèth. I a la pantomima, qu'i a tanben tecnicas de cirque qui son visualas e que balhan un tic mei de relief a la pèça e que son mei interessantas entà balhar un tic mei d'imaginacion e de creacion entaus mainats. Aqueth espectacle m'agradiva pr'amor que hasèva com eth clown, que hasèva era mosca dab eth sué dit. Bzzz. Qu'avem causit d'essajar de hèr contar ats bilingües çò qu'eths unilingües n'an pas comprés. Donc, qu'avem causit de non pas trabalhar avant. E après que i aurà un trabalh qu'ei segur entre nos duas classas. Que'u trauqui lo vente. Oh, yes! Pof! Ah! Pas las patèrnas, pas lo cul, que hè mau! Que mos èra arribat de tribalhar dab eth Teatre de la Rampa, i a quauques annadas, en lengadocian, puisque hèn quauques esfòrts entà adaptar-se au gascon, mès tropas vertadèrament en gascon, pensi pas que n'i age plan mès. Qui es? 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 Oh! Eh? Qu'èi tribalhat a Tolosa dus ans, qu'èi tribalhat après ueit ans a Avinhon, que soi tornat a casa, dens las Lanas, qu'èi continuat a har lo teatre en francés, e mès dens aqueste vilatge, a Aunas e Larry, qu'i a enqüèra monde qui parla l'occitan de Gasconha, e bon, que'm soi dit que seré plan de har pèças en gascon entaus mainats e entaus mès grans. Vè-te'n tau diable, bruish! Ha! E ò! Atau, hòrt plan! Lo conte n'es pas sonque contar sus ua cadèira e parlar dab lo libe e díser alavetz, un còp èra un país tan lunh, non, qu'es de har víver tot aquò. E la lenga de Gasconha, l'occitan, qu'es ua lenga vivanta. Bon, alavetz que cau har espectacles vivants. E aqueste tostemps, mès dèisha donc, mès n'as pas sonque aquò a har. Ah non! Que cau pagar aquò! Lo Domenge Comet qu'a plan l'enveja de metre en scèna per l'an que ven una pèça escrita en 1640 per Joan Giraud d'Astròs, un clèrgue de Sant Clar en Lomanha, qu'es en fach una trufada en occitan, quicòm de puslèu rare al teatre de seguir, donc. E de seguir, ara, lo Tituf que va d'uèi encontrar una bestiòta d'aiga, un grapaud, que li va far pessament. Per çò que un grapaud, aquò sauta, aquò baveja e aquò balha de berruga. Paure Tituf.